kia akumeru iri abandi barore boboye mbaje no kwirore ibintu kabiri mubaronye gusira ni gurusi kwa sensemega nabo bisa babanyimbo kurwase getasini ya Kiumbu anigo kendrete hasi nkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital imeyo mochio bosongo kurubudere getasini kya getembe kuriga se county ya Kisii litrane nguruku Daniel Untiri Magega yo morero motindi oyo nyarite gwateka ase chinsemo chiricha Embakasi egotoka ime yo mochio Nairobi nigo obono egati ya baria banyorete gosiba bwateranetiwe no mubasokano oyo besokire nabo igo kuboria obokonyi ekero bono banyarete gotigara ne chingoma chimbe echo bono basinyiru nonye okobwenya nabo igo konyora oborendi nonye kurwa ase eamate bono oyo manyekanete buna Esbon Okechi kurwa ase chinsemo cha South Mugirango nigo ritukore igoro nyarete gukwana negitaseni kiga gakwerera ayo abere kagwetera kurwo umutinyo wakori oika abonige kiragwate chingoma chimbe oika atanyare gokora emirimo nabo igo nigo enka eyo yanyarire kuboria abare no moyo obwancha gose wancho kuya banyare ko esonania nabo igo oba obokonye buna umusakito Lilian Mora agotomanya kama leta ngoro kwespanyo kechi ibo Kenya kwa motongo ba ogetenga wote nanya tomo chando 2024 tarehe 2 hiyo nguvu gasi naingia Nairobi kuna tomo chando hiyo ntwana kwenye abakonyi bonde bwensi kusa monto bonde bwensi chake ngabono najire ngomeko kwa nokagwatana akayo operation ina ka no masana yuna beto ICU for 1 week egwoti ngaye metinye tatu kamanya wasoka muntu nsadi alibunga pabu wino obunga bwemba kazi wote ewe tepiri anenga soka kurwa kana nyagira ngakana ro pa chenye kwa ya kabere ande ngate bundisi anadeli 100 yo kuramba rwo kwa wako ekiontranya wikira bone ntranya musanya wako nundu bwenso liuke serikali yetu ya Kenya imbwata abana okini kwa bere wako tindi kunyara kwa gasi ambere gasi enkongu sana abayibo libane mbogo atipesa barangire nyakitari ngono ngotabe kipe kijero ndo bwensi ulio ndikere diwaga ni ulio rasukune enko ndo bwensi ndiketi kurukanya ngi mankonye uranga ni wonkonye indi nkoro machando mbwate ndamburu okoboko ngine le familia yana abana abantu bale maraki zinyara bakonyi kuba bwensi kurwa muntu ndo bwensi raga ni wonkonya namba yana yesi minigiro 07 00 26 9972 07 00 26 9972 ekero bono abagusi abange bagenderete gwesoke na gusanga ebirengereri byabo igoro yo mawaziri omukuru b'oborendi boime omusike Dr. Fred Matiang'i gocha kuboria kero gokyo burayi bwense aiga asensi yetu ya Kenya nigo bono abarayi bande banyarire gwesokia na kuboria abagusi gose abarayi aho kurwa soro kongorwa gusi bali bachakire kumwakira ekoko Dr. Fred Matiang'i baire ngora erinde batumie chinga kechiga ase okomoralia Matiang'i ase ebisaku ubinde oyo umanyekanete buna omusike Douglas Orutwa korwa ase eward ya Bogichora ime yebunge ya West Mugirango nigo akoneta yiga ritukori igoro chingaki chomoyega wokoena na ebimeri bya matunda ase abaremi ime yichinseme chomusakirito Fatiga December no roboti rwa senjira ere enki omo wakiri wekambero kya High Court Philemon Murara Apiemi nigo aijaneire omusunte oyore asomoche omonene onyamira agoteba noburai obobe kurwa serikali ye county butuko korukonate pakamate ase twairete daktari bwoye omusunte morocho obokongu tobwate county yaitu chisegi chioka kende ngeyo kagendererete igo igonta getosabere county yaitu obugambi obogocha nyasatoe abagambi barachenji county yaitu county yaitu esigete keregento ase development amasomo naro tuturi igoro lakini ebintu binde mbiribia no enda nyagetari kerase kerasoba konguno bonge
nonyenigo omomochirie omoseneta Onyamira asogosinywa komorekera obokoreri bwe kaunti erio kokina kimagenderero more bune kaunti era change ekerogi oboseneta ne ekerogi kiere chinguru mono egekogera nobugate chinguru eseneti nobugate chinguru ichikorikoete kolanga chibese chiatumikire buya yani otumie chinguru echibuya chibesa nchikosi nobo kong'o bogoso ekero chibese chikobekwa chiasira gochiebu chiasire chinde chiasira bono tuomenya kobori chiamusie kaichire because na babwanata oversight expenditure ye county eseneta kayere Omoske Apiemi nigo arikuya kwanayo ekero kiomoyega bwokoenana ebimeri bya matunda nyakuranda ase kenyoro kia Marindi ewodi ya Bogichora kwa Dr. Bernard Ombati mambo yatumara kutwara kemeri ekikira nyale kokonya asa umugusia sahoro nakikere tukachiriri tudelia passion fruit itudelia passion fruit riri tudelia asinje enga kire nsinini igogo sangiri tudelia nyale koleta amatunda arama ya kuchase abamito na ikiagere tokarnambu yeto kabeka ritunde iriture kere kwa libeki no libeka sumonoro musinini within 6 months kwa bina yoro mutanga ni kunyara litunda igo matunda atonyara ko basiri tuya rero igo twa basiri tumaite na kumwa ko nyumu mutarahera kero yo rasma koreka tukike anyore igesa ko samatunda ase omoyega oyeboigo nigo omoske Douglas Orutwa Onkeo nabaigo omowakiri Apiemi baira chinga kiecho na gukwanera obomo bwomogusi bosio bwobochorio bonene bore bosio ndutaite bantu banza kwega kase matiangi una matiangi bakon matiangi usia namanyikanete ekigera bantu mbale bagoja bara bakora bakoberoro barwa matiangi bataito boganda esali abantu boja kwa matiangi na batenena matiangi support baboganda tiga abantu baligete abantu individually lakini ndugu ya supporting matiangi togwereta ko moni sikotaliga ya gusikero muntu namumanyira tiga abantu bali basore ko bemekora ande basore gusara undi matiangi na nera bakoni ne baje ba kero muntu tiga akwe kifo chake eye nenjira eyemo yabo yokwirania okoboko goja ase eyamate hingo reporter ya Getembe korwa skinse mechiga cha Marindi yegotoka imeye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugrange County ya Nyamira Jeffat Gadi Gesemba Fatigad Gisemba kurase chinsemecho chia West Mugrango ime county ya Nyamira naboigo ase etaro yaye omraibwense ochase orgongorori rwa North Eastern Kenya nigo bono litkore igoro anyarete gotara chinsemo gose ase county eri ya Garissa ekero bono anyarete gochakia naboigo korigereria emeroberi ao buna bono okoigorwa gwechichiro satebire narigetie gukora amangana buna yase county chonse ere kwene kianga chichiro naboigo uchumi ya Kenya yanyarire koenda ekerengo kiri keganire une njira yemo yokoene kiana gochakia amagendero chinsemo ao imesi ya Kenya omuraibwense omoske Daktari William Samoei Ruto na omokonyoye omoske Professor Abraham Kithure Kindiki nigo bagendere tena etaro ya magendero ase orogongorwa North Eastern Ritkuria gatutorero nigo omuraibwense na omokonyoye batara county ya Garissa eligo chakia na korotota emerobero ya magendero ase county eyo Moraibuense ase tareyo nigo achakia omorobero boko ina na gwechancho gocha setugo kuigora ya bisi ya Garissa immigration gochakia na korotota owagachi bwchinyomba cheri gorirense egatija magendro ande amangi kagukwana asomo chogarisa omuraibwense ni gateba omwakoyo nigo aserekari yaye ebwato omorobero wogochia gosira ensemo yoboremi na etugo eriogo kinia esekta eyo Moraibuense ni gateba eserekari yaye nigo irache kubeka omokia gosira esekta eyo na korigia echino elio kwonia ebintu biribukorwa ase etugo elikona kiabuna uchumiense ya Kenya inkokira ere. We want to grow our agricultural sector. Our agricultural sector includes the livestock sector, and that is why we must invest public resources in promoting livestock development, mambo ya promoting good quality breeds
ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control. And we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products, or livestock products, meat, milk, and all the other products. And that is what the government of Kenya is going to do. Chinga kechecho nigo moraibwense ere kubwatirana na omo waziri bwechindemero omoske Alice Wahome waina na title deeds gochase abamenyi bagarisa eyemagega ya abamenyi abo gutwara omochanda bwe title deed na koimurunganiria serikali asegeka egetambe. Leo atapeana hatimiliki yenu na ni vizuri muziweke vizuri, musiitumie kufanya biashara ya kuuza na muhusise familia yenu. Asante sana, Your Excellency. The people are ready, but the rest of the title I am with the PS, Principal Secretary General Korio na niko na Chief Land Legisra. Asante sana. Moraibwense ni gateba serikali yaye ni yokubwatania aba Kenya okora magendro na teri koatana na enseito ya Kenya. Na hiyo barabara ingine ya kutoka hapo kwenda ile yote mpaka ifike Mandera. Tunataka kuondoa ile changamoto ya zamani ya watu kusema kutoka Mandera ati wakitoka Mandera wanakuja Kenya. Hiyo Kenya sasa itafika Mandera kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tukifikisha hiyo barabara huko. Ngoripoti ya Getembe Television, Ncheri Anen Catherine Kwamboka, Nyaboga. Nabogo igati ya siasa iri genderete kurwase ense ya Kenya omo governor we county eri ya Makueni omanyekanete buna omoske Mutula Kilonzo Junior ni kobono anyarire komo mocha bayo kabeire omurai wense omokoro omoske Uhuru Muigai Kenyatta magega ya alia gotebanga chinkwana chahe igoro yomurai wense ya Marekani gotuguterare okokonya gose okoene kenga chinse chia orokongoro Africa chanyarire bokonya kurwase ense yu ya Marekani anene mono asensemo oyobowenia nga echo nigo chiri chinkwana chitari chindonge ekero bono Mutula anyarire goteba Uhuru Muigai nabwate ribagari nene ase ensi ya Kenya na ende tabonete gotenna bosio bwa Kenya nabo igo gusanga engana buneyo kiratebire nigo bono chinsemo chinyinge chirachikonyara koremara kubwatekana negetambukirekio kyomurai bwense ya America omuske Donald Trump. The withdrawal of aid, particularly through USAID on matters health, is a national crisis which must be addressed quickly. In Makueni alone, we have 269 workers who will lose their jobs immediately because beginning end of last month, they are all supposed to be home and they are catering on very serious issues on TB, HIV, and malaria. Although malaria is not a big concern for Makueni, but TB and HIV are issues of concern for us. Although we received an assurance that Kenya has stock for antiretroviral drugs for the next 15 months, we still have no plan, a transitional plan, for how, after the 15 months, what is going to happen. A huge population in all these counties is dependent on these drugs. And I am extremely worried that in the absence of those drugs, we're going to start losing people. The stigma that had gone away will come back. And more importantly for me, and because of the statistics I have seen in Makueni, teenage infections between the age of 24 and 35 have increased tremendously. And therefore, this admission of these drugs, the continuous counseling, because that is part of the team, is very critical. The Council of Governors have had a discussion, and I hope that that discussion can be fast-tracked very quickly to national level, because 54,000 Kenyans are going to lose jobs. And a host of hospitals, some in Makueni, will most likely close because they are losing up to 10 members of staff or nurses that were under the American program. I have seen serious protests in the US today by both Republicans and Democrats on matters US aid. Those Republicans and Democrats, senators are saying
that they are the ones to dictate how their taxes should be spent. And if, like one of the Republicans who was mentioned, that she was a refugee and was a beneficiary of USAID. I mean, if they are saying that, we should speak even louder and say that it is against human rights to withdraw such services without notice. We don't know what we're supposed to do, and strictly speaking, it's not because we wanted, they were helping. And I think that the national government ought to find a method, a diplomatic method with the President of America and the American administration to have a transition. That transition will save lives. And that transition will give us an opportunity as a country to na mangi agendete wateka bunayo korinde gendera gutigara ime yo moroberio igana boigo asigita sindikiga kya Gatembe television elio onyare kwemanya ayande bunayo asinjira iri yo bwikirano ikigima kirongo konyorenga mutinyo yego kabere ni gore umutinyo ryo mwenge kigima ase ekalenda elia egotumeka ensengima ekiagara nigo okonyorenga mutinyo yiga nigo bwate amatuko 25 na 3 gose 28 days endo mutinyo yiga kero korigirire nigo manyekanete buna omotinyi bogo echena gose umutinyo manyekanete ase umuntu wekenya more buna month of purification na inde tokorigereria nigo nataka kora kumanyanga ekero gose ase miaka ya etete miaka ya kare sana nigo bono ekalenda yaringe gutumeka eyo yamanyekanete buna Roman calendar yabwate emetinyi 10 ekero bono mutinyo uri gochaka gose umwaka uri gochaka mutinyo gatatu oera umutinyi o December gose o 12 nigo bono oyo manyekanete buna Numa Pompilius oyo renge gose orengo morotio kabere ase enseri ya Rome anyarete gochane nganeye yo komente metinyi bere ase emetinyi ye 10 elinde hoikerania emetinyi 12 iki kiagrete ekalenda etawate emetinyi o January na February nkeri nga amangana ali gose ese chinsa chiri go experience amangana winter gose obokendo bonene nabo igo snow nigo bono mbalenge kubara umutinyi mutangana January na February kyagera oyo igana oro umutinyi umanyekanete buna gose echina chichinga kichiri cyarenge cha winter nande nigo abara yabu balenge chinga kecho bamanyete buna emetinyi yeiga gose amatuka yeiga a winter nigo arenge kurukwa monthless korende oyo manyekanete buna Numa Pompilius kiraswa avisi buna umo rotio kabere asense ya Rome akanyara gochane ngana yo komenta umutinyo January na February ase e kalenda eyu yeke Rome gendera gotigara ime ya Gatembe television ase keke tuirane naliare ase chigazeti Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura kuya mandege uzito somya bamura kuya mandege Gatembe television ekionga kyamamugusi ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasungwira abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes ngakyo borwere bwe sukari bo so mobero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda ibure so mobero walfiti itosomete chinchereza to chokorwali amarwaire enchede ntangani itosomete ngento nga conventional medicine yani ubonyagitali obwa kawaida itosomete ngento nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumbeka eso korwali amarwaire. Nchirende yagata tosomerete neka togutumia international herbal medicine. Togutumia marioga akurwese mete
twarwaria marwaire igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka Getemba Television Ekionga Kiamamogusi. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getemba Television Ekionga Kiamamogusi. Amarietane neriki misuko na eriki misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa tambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo ago kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaria ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rotega kone igo na nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngo teba ngonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari ya nuga pesti elinde mokonde muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwe ndengo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga pesti nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo asamange naboko bakirisi migwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Getemba Television Ekionga Kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyue gokwali baga yobo manyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli ya bali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire e machine yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara
banyone ase chinsagi chababuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru Asamange na bukubakira isini ase chinamba 0725659505 Gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving Ase Obogendia Obuya. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Ine nubwate meyega gose nuganeti meyega yawe ikrane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffertents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikranire boronge mbabwate birogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi boigonkorosia bare binto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya gitaria nyangena ase barero chigesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurua chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755772. Buffertents, the home of quality. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Sha Ceramics netuka iyo yakona ibintu by'ubwagaji au asiligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwo kurose chi company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwo n'ebintu bikutumikase e bathroom mbabwate chi kitchen sinks nabwo ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi kurwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ibintu binde binge ebyo bakona seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakante muna Cansons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imbeyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakirisi bigweterase chinamba cyabo 0703943972. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. 1 2 3 4 5 makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe je kajaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa betika siko ya tweru pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntatuminyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorokunga enokem agropet enokem agropet
Enokem Agrovet Limited. Enokem Agrovet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bano. No mogondo ligeli. Toko kendo ko na malioko. Yoko siye kenyambi iga right and direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrovet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukio pole mitata. Amangana je chingo ko kutuka. Enokem. Amangana je chiombe. Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Ngiye gutuka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira. Gali chogo no monto gotira Nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati kiri. Aje bono konyora Enokem Agrovet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ni bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema oposti amaguta zeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Getemba Television ekionga kia Mwamogusi. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karosya chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriria gatigati wekari guri iria bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuligo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kia Mwamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwa okole nkone bali fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bali marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bali wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bali marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo babwate umurulio ulipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo
nabo gwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote isano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye gose enote isano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Coming soon on Getemba Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo kimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri? Nintoka ika. Eya nyoko na iso. Joy. Kamjeshi, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole yanteka. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Speak. Nyanchama coming soon on Getemba Television ekionga kiamamogusi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangani
n'eduka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. For amagazeti. Ewa. Umetu twanarire kuburikira umuntu naki naki bwakire naki kwabukire kwanyora umuntu tareire gusende gasi yarenge abande ngonchukana na barenge tukumayangi barenge kuriki senchokero gweta no nyeta oni okorigereria biashara mbigenderete butuko kwanyora umuntu ekimambi gokumubori naki kwabukire oteyo twabukire bia kumbe mtu akulala. And again I didn't know kero kwa bori nganara ire narengera ringa umate keusi eki abantu mbere bakwanora chinteru ndombara bakwere na isiko kabere ndombara bakwere na isiko kabere. I thought that's what you meant now that I'm home gusira kinirende enjene gasinare nakore gasinara bono no ndega mbuya muno ekegera bono kire tukuri ritukari gari ya ijuma abango kanyanga barosete aye ndo chingana bora active boko bugamba no chagete wiki turabanga shere shere leo ni Friday. Hii weekend itakuwa boring. Kwanza kuna Premier League, kuna game, so like itakuwa kusekerebwate game na leo bantu bako busy. Yeah, kerebwate game kuna ile utamu like leo ni weekend kuna game. Sasa kuna game ya EPL. I don't know, Shabana I think tuko na game, but I don't think kama ni Kisii Stadium. Kisii Stadium, I think it's somewhere else. Lakini game munero ya. Karibu sana nje mbuyande kero tukuriye nyuma tutararigire ya kigazeti umunero kana ari tukuri gono nyarete kuyira nyumba ure no borema yeah for 10 years was it 14 ama 13 ikomenene akaya nga ekiro ngina koro konya sokire kweburi nga abantu mbere bakubike abantu bari no borema nyumba yewe mbere bakobisa bakoba mbatari gotaka kuba expose ese njomete marangi kunyora nga ekera bwakire ose umugasore nyembura terigotu abantu aba bimenyete no mucando gusibaga netyo bokonye okunyora nga bagosoki waisiko baotera no nyumba gasosi babere ikiriri na barabumba go boeka nyumba lakini bonekere gutoka ngomwana ni gari nke nyumba nande kwa bori ngikyo muriro uyo chagete umuriro uyo nande ninkyo muriro uyo chakira mugasugati ekeronde bwense ateyora nyare ku mwana uyo bokonye. Bono, it's a very sad story, number one, because onyendi yatwara ability maybe yogotara was tawata wala mana bare kwa konya in the first place. But I wish to remind abantu tima itinga gusiba karo uchunguzi yagendrete
kwa wakuminga nonye jirani teyo yaroche nonye irioki mete bono igoro naroche momanya otana ziporo ya mangana yechi jirani tugakwanira obwama tobi obwama tobi no bya sana ekiro kurigerie gekoro bunekyo is it yesterday we talked about nabo jirani yako konya kero murero jire ekiro okorigereria orugongo rwa gusiche nyombo konyara nchiranyange sana kende nonye iriokirise gutioka nonye kuru omochio range emebonde 5 guchimoino nabo konyora omonto yukure kini konyara ngomonto yerire nyomba bakokure abamate batari aware. One again, it's a very sad story. But what again, the trata abantu baito squeeze manyanga. Ebintane na mono bikoreta umuriro. Number 1 is stima, a gas, a jiko. Nabo igo. I think ibina birabe igo. Amakara. Usina na makara. Tuma tinga iko asabu. I don't know the state in that. Lakini people should be very careful about a jiko, a gas. Na wego na igas I think jiko nere yo makara unabona chigasi china bakonyoranga abantu omnyete town ime umuntu tiga nabwato mwana moke abana bari very innovative abana bake bagotema kubikora birio okora ekerota iyo batete koranga kiyo okora egere baineki nabakonyora gusigwatigire candle gabo ubwatire ubitire yabwatira umuriro so kero bwate abana bake gose nabo gutwara umuntu omone bona buno bwate disability abakonyora nge disability so umuntu omogotukegima umuntu omogotukegima kwanyoranga o korire gento gete kego changira maybe umuriro kubwata nene mono buna chigasi enamba ya kabira very sensitive thing and people ignore. Cheap is very expensive and I want to repeat umuntu narora optical enda kuliyo umuntu westima or cheap lakini forget about the experience. Mate kiregento ke bwate professionalism yabon nano muntu kubeke stima talinga esengenjoga igasa munacha na lero nabeke charge go chia system nabeka igesimia chaka go charge igoni kerobo igoni bwanto mumanye ko chenche kerobo ne tofauti bantu baro mate kama ito ko chenche kerobo igona bwato mumanye stima so kero kwa gache nyumba ebintu very very sensitive unabone stima onye to kunyora muntu mate ko connect. Actually, at the end of the day, you are getting problems. Nabo muriro gutokea courtesy of omonto ko yobegete stima otabwata umanye. Itabwenereti. Abantu baito mbanchite kogenda for cheap things. Abantu bari very easy. Nkwararaga igana gotebiriria umanyaro koria ogwetecho ekwende asa nyumba yake bara. That showed nga omonto obegete kwerenderia by then no omonto tarenge no umanye. Umusubati wega chite for cheap labor lakini ya very costly bono kero monto ko genda for a cheap monto ko beke stima believe me you ugocha gwakanira baadaye utakuja kulipa and you will pay heftily or you will lose your house na nyumba yawe ko ipi na ndo sinywa na ndo chake afresh so umbiyanga oyebange nutatuara haraka oyebange bia umuntu yo umaite kubeka ubwato umanyi stima na gusaba kibazo kinyingi but take your time at least yonyorenga kwa bekire gento kirabe long lasting nchekera ngukwanda mangana ya bana bamenyete no bole magusi bantu bande bonsi bali baganetio bokonye bweto ndoje nga echinechinga kibono ekero umanyete ngano bwato umuntu bwente koereria gocha ase ore asinka tiga banda batie kobiso basoki go kiagera rero chiskuru nchirororo ekero kuri kwanza birongari skuru ya Gianchere nere skuru ere special special ekwana na chisemi gose gosomia abana bali babwate mechando bamenyete na obukongo ali maite nonka bono biyombe yari ngo ibirongo biyombe taro biyombe kwanyoranga abaibuli abangeti bali gotaka gosokia abana babo bali babwate mechando mategero kuri buna edini neraroro nero okonyoranga abana ebirema bali gosoka ubarorekana sa abantu nenganembe nande buna bali baraba gotuna barabo konyora batito bokonyi kurwase abantu abake bali nechinguru mbabwanete goikwange kegema ntoriko bekero ndama mocho korende nebwanete nga omuntu takubura pi okana na obokonyi gosiasa abantu aba nande bono ekero bagosikero nyomba okonyoranga nonye jirani necha igintu bune kigetoke omuntu yasikirire nyomba ejirani necha etake koana no bokonyi okonyanga nyomba isikire bono injira abantu bagendete komenya igasi orugongo rwa gusi abantu bachakire gutwara
amang'ana ari yokwĩgimeria oboinche konyara omonto amaite ng'a abu mwanyagete kene nake bororo akorakira bakacha korangeriwa narora esuguku okay we are not far away, we just a month away korwa esuguku naroche naigete nebatinde monene but naigete gukina nkarora obwanchani buri bwarenge kare nabono kero muri family gosene ya tatu mino you see brothers bagocha mwashereke esuguku pamoja n'abachikoro bonse abachikoro bonse bari kurwasi bakuru bwanchani bwarengo but recently ntobwate shortage y'obwanchani sana ewa matobi yebwa mboborete sana asechi emechi abantu rero babwate obwanche it's all about me abana bane that is it abantu rero enigusi those days ndo abwate perimeter walls. In fact, Nyomba was very accessible. But you can tell ngarero tubwate chi perimeter walls. Like ege miniting ogocha kwao ogocha ne sababu. Turugocha literally ganga igukwacha basaigo. Uikoche ne sababu mumonto. Namba yakabere. Ande usonyo ori give a appointment. Omago so mumonto. Namba yakabere. I don't know no chumi ya changere. Abantu they are running only their budget. Boka. Yabera kuno ego host na umwana na ego sister yao because of amahitaji. I don't know economy yagera abantu babera bangiti matakara abantu bagasangire no bosi igoro kwanza nkwante betinga abantu bari rero amangana egieseri aka gisiri kare karengo karenge mind specifically nga onya mwanya rebe bautire ni nayo go supply omuriro aka siri yete kara ho muntu ogano kwa bucho omuriro kwareta gwachaka kwa kimwao kwanda gwasaba gusine kibiriti obosi kwanda kwabekera masomberera nande gwacha kwirana but of late you can tell me mabombere wabombwa yeah very shameful by the way kwenda bomuntu I don't know nani kali I don't imagining ndirio mwali abantu basabeto rero nonya abana bana ligo ekera obagosoa nonya sejijirane kunyora abantu bamenye omuntu ori next door una gaigane gesierikeri imbamanyaine ekiagera okonyora n'abana bakoigorero babe kunyomba basiekeru bawochie TV nje nanya gutwara obwoba nonya komenya nje bweka nkochinde nara obwakero kende nkoranga konya gusieke kebuli obekecha biegore yanse okwe wolinga what if kero kende kwanyorire no bwato muchano uganetio bokonye bose mangana buna igame basukara muno mulero asokire kwanyoro begete chi osiegete bugo kabisa bantu mbaga nyara wa access chiza chinde kero tokonya kurigereri ngantu erendete na ntwara rigereria oko twara obwa mate na abantu timayitinga kare is it because abantu batare go access ibintu muna chi TV. That's why abana bareko TV ariko toke kenyoro abantu bagenda ba watch. I think technology na in one way ngo changire maybe ibintu bune biga kwanyoranga nani kaga people minding their own business like muntu tari kwa na mochi muntu by the way lakini rende gento ngaringa ki obwa mate no bia una bana chisuku kero chikire December wacha watu wakuje nyumbani washerekee pamoja egira abantu omanyango muchando no rio haven't you had omonto usino musacha amenyete bweka maybe no emoka na chete long time na bwata bamwaba lakini kwanyoranga omonto oyo maybe anda ko bututukanu bwamu bwati osiri no bogima yate kive na all week abantu batari komanya isengencho batabatenga no but the last advice I want to give with just abantu babwate everybody babwate abana babwate obolema. Disability is not inability. There is a time noembara bwako ba useful. Squeeze into what school. Unabona uchi birongali I mean tarachali nero. Asana harali nka angana anke kurukianate. A very special school for abana bali babwate upungufu maybe yobongo bwabo taikiranitu bubwenta ko babuya. So look for these schools. Abantu abana bako ba bako babaya nana bako ba useful. Ego it is not your problem. Mwate nyanya sae bwanjete nera koire uno mwano. Tya ko neglect kumutiga nyomba ga no mutigete tutaitinga abantu mwa. Kako gani no nyamache. Kako gani no nyamache. Baka ako ganya bako montairane. Nandi nayo kunyorenga sama kero kurigira nonye kenyoro keri okurwa omochino oro gotaru sana n'abantu na no mochino oro abantu batari gotacha I've seen that ogotebunga mwanyagete yaya aliyaya lakini nanda asinaro konyoranga nonye egeita kwanza konyoranga nonye mbali gosieka senge nchoba manyete abantu ngutara bararoro egento ngero matija tokuro kigetabu gekenyero. Are you aware of that? Squeeze, let me tell you. Abantu bari bako ignore like I've seen that such. Muntu kera matanga akoba you never participate.
turiko genda matanga in the first place no kubuta gwe ma to kubuta gwe is very important yes no kwanya kumanyanga abantu bali bagocha kubutisia matanga it determines bali nabo abantu bayino bo ngaki naye kware kwenda matanga yes no naye bunore ya abataba otherwise muntu utari gocha bona bona tiganda kubora nde jirani yao galie ayogocha mwana nayo gocha mwana nayo gocha mwana Madeno je go boring aki esam ko nkiatari ko chirere mwana. You will stop in stars ko ganda. Because like eketabu kiriye kenyoro abantu muri bakwe no batabanga otherwise gente ki tigama ba konyore. I've seen abantu asama tanga akorekana within short minutes abantu batayo. Kati si because obwa matobwata n'abantu igoboro bube. Twaro bwa matobya n'abantu. Naye changamuka kera abantu bakwenda ase kitabu kike so ekitabu kike kenyoro. Including abantu unabona abantu muri bari Nairobi. Nakuru. Babwate family. Babwate family. No, America. People are watching us, I think, from Manahama, Jiba, Netherlands. People are watching. Whether you are in Netherlands, whether you are in USA, whether Gabo Songore, whether Nairobi, to are a connection now and to bank. Na kugutenga nyare bosire onye to gwikirana. Make sure nga abantu eketabu gikenyo. Ka umuntu no mino chibesa matabinga inyerere. Be connected n'abantu. Wherever you are because home is the best. No over US, no over how much wealth you can. You cannot underestimate. Even dombiro tali kweterere. Utari kwenda underestimate. Nonye michango ye WhatsApp kugira umuntu narabuwa to bokongo akane tyo buwenia amangana yoko sirwa kira basiri mwabo kwanyara abantu mpari ko changa guse ayo kwebacha ekira okonyora nga ndori ko sabira abantu amabe lakini kwara tema kwe karakali naye ase okonyara sam gazeti chiritko aliarero ekero tukurigereria aiga buna gazeti ya Taifa Leo neri ya Daily Nation ntibwate chibicha au na boiko chigukwana mangana au buna bono ringana limwe mwa gazeti ya Daily Nation egote ba secret keepers of Ruto Kenyatta and Moi empires ngabono abara impare barorekanire ko ba nabo bare babwate chisiri obobisi bwabaraia baiga babeire ase ense ya Kenya buna bono kero kurigereria family eri yoyo kabiro murai Daniel Arap Moi eri ya Kenyatta na boigo ya Ruto ngabono abantu mbarororo babwate obobisi babwate obumanyi na chi family chiga chigo kore bintu byabo ase ense ya Kenya egote revealed they are reclusive and their job descriptions require them to remain discreet in both their professional and their personal lives, lest they attract unwarranted attention to their employers' affairs. Ngabono, egati yabanta baiga abari ase babwatu bwamate bore imemono nabara yabaiga ba toirubense ya Kenya nigo bono baganyire nga nonya semeremeri bagokora nigo ebwenete ko ba yabo bisi nga onye kira gukorera gose no murai bwense mirimo sa bantu mbabone tukumanya nkyo gukora okogenda kwamenya se nonye abantu kurugenya rukene butamanyiti ngayo ugotoga na ndinkyo go chigwakora ndi murai kyo gukorera mirimo so na guko igunga uyu ni ga gukora ase omukonyi bu murai bwense lakini turikonyara kubwata balinga ninki agokorora specifically nebwate aiga about the men women who hold the secrets of Ruto, Uhuru, Moi and Raila empires. Bono, kero tukurigereria buna bono ase a family ya Kenyatta ntobwate oyo mumanyakane tuna John Armitage Jacob Ogechi Ombongi Jacqueline Mumbi Hinga abana abantu batatu bamanyite babwate chisiri chinene kubwate kana ne family ya Kenyatta kurigereria ne family ya Moi Joshua Kereti alafu Mkeshi Jamandas Zambuni Shaone Millicent Chepkirui Ngetich na Odinga Israel Otieno Gladys Jerut Solomon Okeyo Awino John Tolo Otega na family ya Ruto ntobwate Lina Kantaria Charles Victor Orodi na Tela Alusala akiro kuiguno nyamarieta aiga kwerio toracha kuri elio tutanya kuigwa abana bantu racha kuri ginonye their job descriptions tonyora abuna abantu bamaite the family businesses nabo maite kiregento actually they run their affairs na indo maite una baraya baneno konyoranga bataite privacy gete bataite pinto bya bimanyakane on public besides that igento ngera nada konyuri mu wancho morire ndobwate apart from those ones ndobwate na machineries mercenaries
bari bono they are political mercenaries unabono bari babwate political secret Kenyatta right hand man ngorenga bano I can't remember the ninginyore na ndibone gazeti yego tebanga no banyora in public to kunyara kumanya masiabo unabono okumanya rieta esengenzo bareti secretary ase nabo igo chi director ase chi company chinene chi family chi gachintangani ayentu abwate be what was mercenary bone almost kewe Daniel Moi. Those are now what you talk on the political line. Abantu bari to make sure their political the political journey of their bosses imbiere ndo abwate be what alafu tukacha Kenya Kibaki nere tindo chimono I didn't know the right hand man yaye tukacha abantu mate Moi na Uhuru Uhuru had Matiang'i. He used to make sure everything was in place in the government. As a government ya Ruto ndo jenga bana Mudavadi torozo. Because he's the one actually who runs. Kwaro chikirab titabantu era igamu preserve it. Na rote ne the ministry. And wherever that we have maybe we don't have a minister in a certain ministry still. So no yonde naro kurukwa Faruk Kibet. na kina otebe tukumanyire buna bona serikali ikiagera onde bwense ore angeno murai bwense nabokorra no nyenchira kirase abantu bando sabarai bande na kwimukirira igoro bono nabeko bakunkumanyanga ningore oyo imemono ase serikali page ya gatano na gatatu egukwanira mangana yechibando ose bituma segota maize millers face higher aflatoxin pain in imports ngabono aigati yechibando chiri chikurusi wase chinse chesko gocha sense ya Kenya elio gokonya aba Kenya gukura inchara nigobono chiarorekanire nchibwati gose nchiribuya ase ogotumeka ikiagera nigo chibwate aflatoxin ere igoro mono ayo kubwatekana na bali abagusia ebitume biga gose buna bono bali bakorosia amasia yega yechiduka kubwatekana kurwase ebitume biga bikoba imported some na side ko ichananga ekero kolire ngano nya chinchugu ngo twara chira aflatoxin una enga kinere chinchugu chiri chikoro asense ya Buganda cha togotenga nchire buya asio gotumeka lakini marango metoko nyara fanta ba ko biashara byo ko import ko asense yo bagotumia chinchira cha magika usemerango ya magika chindagire chinchire ko pimu cyarigererwa usenchire ekerengo kerike bonete ko ba consumed na abakenya banyora ng'abakenya bagende tukuria ebintu ebibe bikorwa se chinse chinde kwaligere buna bono ebiasi amangana yechinchugu chingende chibwate mechande menene korende esengencho tichiri go ikakorengo osenchiri gweterase amaboko aria amaronge kwanyora na chi abantu bakorirera abantu babwate chi complications ose chi emechande mengi kubwatekana no koria chindagera chimbe anemono buna aflatoxin negente kebesana se endagera iyo ne page ya gatano na gatatu egazeti ya Daily Nation ande tukurikireria ne bwate ama umugano oye oyore umunyabiasara omonene nande omoimamu bwe dini ya Islamu Aga Khan ekerobono ekoteba buna bone page ya kabere ekoteba Aga Khan so media as catalyst for development nigarigirete akaranga amangana chinyomba cyoburaria gose amangana yega a media narara busako konya abantu kwegenderea gose chinse chinyinge kwegendereria anene muna sense ya Kenya he aimed to create platforms that will amplify diverse voices ngani ganya tukurigia korosia eke wanda gose ikiround abantu banyara gusanga kubeka mario gyabo amo ebirengereri ao byanyara koretwa amo erikwene kinga abantu banyore ideas chire chinyinge cyo kwegendereria nabo ige page ya kabere page ya gatatu nebwate chibicha chae nabarai ao aiga ase orogongo ro Africa gosokoro ase ensingima nande togosukabusyo page ya kane nerongo kwanerere nga ekero ngaki akorete mpaka kanekia nga Nation Media Group yanyare koba the biggest newspaper mwana uyu nigorase page ya kane ya gatano nero egukwanira na ya gatano na limo gatano na kabere nigo chonsi chibwate amangana ya Aga Khan ekero egati yari are aiga nigo nebwate mugano obo control of budget omo subati Dr. Margaret Nyakango eseboteba
revealed county officials looted 16 billion through ghost workers. Ngabono bakori gusaba sambale babiri bakore emirimo ase county banyarite gutumia 2 billion goita kerengo ke 15 goitira ase gutwara ghost workers. Sam noma inyori mwancho murige ghost workers abambara bekonyora bare ase serikali usase ekiombe kende yose. Egenda tokurokanga ghost workers tari rietaigeni gocha sense ya Kenya and the government, especially the county governments, chiaruro ne dichiro bonega. Ghost worker no mondo konyorore se listing anali kene county and in fact mondo tari tayo. No mosharo yo nko endora so mondo gete. Kwarre. Mirimo yabo teyo lakini umushara ngo koraki payslip ngori bare payslip ya payslip ya bonero. They are not working for the county or even the government, but at the end of the day umushara bonoro na inde maybe nkonyora bare nando muntu ne naro maybe okare konyora. So the case of ghost working, by the way, it's not new to our in Kisii County. Kero governor chete Nakatebanga sujite wa ghost workers. Every county at least you have seen a lot of these cases, especially among ghost working. Igo negen tokete nekroge kole maza obokoleri which county government. Correct. You want negen. Nonya se serikali ene. Nonya serikali. Tani se county. Chikampuni chinyingi. Okonyara abantu mbarekera banyore bibaga. Lakini je serikali na chichigo tumeka especially the government, both the national and the county level, chiro chinjibwate amangana yo ghost working abangi. Ekero mande tukorige egazeti ya Taifa Leo, yeri tukoria rero nikebwate ebicha yaye oyore omurai wense wa America Donald Trump ekero tena ulimwengu washanga ngani gobono ensingima ya kumirie ose yanyegeire kubwatekana no mangana ali ose bitambukiro biria anyarire kuimukia ni gobono arorekanire gochia gochenjia ekaba ekero bono ako agenderete kuikinia ekirogo ose kororekana ate kwebeka ekirogo kerikia ekebe buna nekere special ase aligiri gukora monjoreria ase katiba ase chinsemo chinyingi nabo igo na hatua kandamizi za Trump ngigati bitambukiro biri anyarire koimokia bigo chikore mali ya ense ose chinse chinde egoteba Amerika kufurusha raia wa Gaza na kujenga eneo la burudani la kisiasa. Ngabono balia bakuru ase ense ya Gaza bamenyeta ense yo nigo bono banyarire bono bagotomwa chinsobo erinde enyara banyara korosi enyo bagache usene club ase chinsemecho na rais Trump ameondoa Amerika kutoka shirika la afya duniani WHO ekiokero kitu aperi tuko bekwanira na boigo amefutilia mbali ufadhili wa shirika la kutoa misaada ya kibinadamu USAID abange banyare gutuguta emberemo na boigo onyare gukora onyare gutenenia okubwatu kwa wechi pesa kuchase ebikundi biri bikoenda kwene kyo morembe asenseri ya Haiti koze Haiti buna abantu obanyemanyete na boigo nigo aligiringa ekyombe keri ense ya America ngutire kwerusana na se kyombe keri kya human kya UNHCR na yande amani gabono ndo chenga chinsenchiri chinyinge chira chikonyora omochando omonene na ntubwate asema ngana yobocheno ne egotebonga wasi ovuta sigara wakipata kansa ya mapafu krokori na lung cancer mostly gocha goseko chanda abantu bali baguta chisigara kolende nigo yarorokanire abantu bali batali guta chisigara sam lakini banyorire lung cancer na karenginga ayo negati yari aramanene aiga ase egazeti ya Taifa Leo ne bwata mangana chikatuni lakini una matukakonya kana tocheto chake twaligereria chikatuni chiga na twara chikonera bono tugenda se gazeti ya The Standard mujega you can't teach me muraibense igoro bali mwaruche nanya tkopaga kuba mangana matindi agateba mumaite he is a PhD holder he is Dr. William Ruto yenenge yo mondara mutebi akumetini ngi abantu bali babwate ebi somo ebike bakonya komogorekera seke but Matilda, was that really a good language from the president? Muraiwenze nkagirete ngase bintu byonse bibiri akwanire bibe na mangana buna because okay abantu bali basomete ko muraiwenze abantu bali basomete abange
na tima itinga enkwane ino ninche tengirite bia kero ingwari kuraga tari gukwanira onye n'abana siasa akwanire bara bumetekera bona gukwanira igo abakenya bona bange bakogechwa because and if you look at once the president agotebanga Nchino muntu somete keninge yona tebuna abantu batabwati abantu bakumwakira chikuru actually n'abangi babo maybe their level of education yarenga iguru I think one of the things umuraibu nsa kwanire kebe abonete go sabo kwabero chesa abakenya kote yabantu iga it wasn't good anyway ayuna yanda mange na in context ingi kiageretaga kanyara korwe getambo kireke lakini tanyara to specify one ye koleto muchando manne go se ugota again abakenya mbako mwegena mo maitega lengete abantu bali bakwanira igoro yo gendo tokorokanga vaccination yechombe na ndio nyorenga no muraibu nsa nasomreta mwana zoology nasomreta mwana ecology na bora nyore context ya yarengenga I know all about animals so maybe umateke ko ikabu no ninje ntunto manyiti lakini bona ngo chikoereza abakenya wikirekere ngikyo adinde that's what I can say umugano yue nero ndochega igo oire kekuba posio igaiga as a page entangani you can't teach me yani ngamo kongeri igoro ya mangana ya vaccination ye chombe mungano yo gotoka se page ya kane asago tebanga you cannot teach me about livestock Ruto tells critique of cattle vaccine igo a context yeje gago tebanga na somete igoro ya mangana zoology and ecology igo na maite amangana that's why akurwa ekurenda alafu kaiga asana randoche agatabanga omonto gosimeke ndengu nero gukaninga tore vaccine ye chombe ayo monto anyway mondo gosimeke ndengu kiamene mondo gosimeke ndengu ta ko tebyo tiko vaccinate ngombe because tamaiti igoro ye chombe lakini ne baora bataya abantu bari babiri bakurage byara gose ba ameririe ege tambo kirekyo usomoro beri yo obo kwa na chanjo guchiase etugo tabone tiko yokwana public leo tabone yokwana public sure alafu ndobwateka iga Lego battle over city parking lot concluded with a 1 million payout mate ndobwateka ali no mucho Nairobi those parking lots nkotwara chireme chano gokerota tekoligere genda sepeji ya kabere egaro nyarako nyaro mugano ya senchira yobwe kirano togoska gochibosiga iga nindo chenga why New Look State House has sparked outrage instead of praise yani nga omaite State House nyomberi yobarai baunjorete kerama bageko not kerama renovation ya take place which was estimated around 1.77 billion nechibasa chinyinge eyega by then budget ye ministry eyemo tibese chekero chale kero moroberi yo rigo chaki umwako eta nigo abakenya bange gusabara ibande mbanya litukwe murunganira tibese chekero bate tene chinyinge ande no sikorige buna magacha yo nchoreiri gose nonyekira maikyo metikira mana kia abantu abakenya bange banyara korigireria bakanyora ngekire flat mbanareti estate house ebwate ekira magetari kero chiorari lakini bono pesa korigere gaiga Matilda unka ichi pesa chikuru chiko renovate a state house whereas there are some counties we had a crisis in counties basanchi arengo ngai chikuru renovate a state house nkai ichi ko ende sukuru ichi aba chikonyoro go finance sukuru chinya gitari nki gekoberanga wikaba kwananga basanchi when we are having a crisis of health amangana ichi wasa che kurende che education inchiro chinchi but when we have something of maybe ko Kenya salaries chabantu tokorokanga bajumbe ero it's you can't talk about negento kera automatic amangana state house taribo go rini state house but the other priorities that you should take care egere bintu binde bikorekane unabona Matilda to bana mwao gali you are lacking food umago jabosongo gaiga ogore yanga ye fashion and yet to what ndaga you have to prioritize igento geteke tangana abose yanga ye fashion entoke ngambo sori to kwati yanga yo kubeka na rienga ni yorarigire lakini no bwate priorities bono konyoranga echiko ba misplaced we have to look at priorities our priorities chibe chintangani
igento nkera kire so immediate that kiwente ko kuligireligwa wetani kende alafu toko sikocha sepeja ya gatano na gatatu gotebanga UDA top officials in week long tour to learn more Museveni's party igo bona buna bantrochi ase oborai ose obochori that is 2027 bona iga if there is a time that parties are trading ngakie bona chi epiyama ni crosswa nkwaraga ali musare mudawa na alete kia ya sura na UDA so the political parties trade usibona ige biashara yokoniana kugura ebyama bona na libya bwatrense esengenja abantu mbaga ntukwebanga oroche bachire kurigereria ingaki Museveni kurigia ogosenya ko Buganda ora ingaki ekiama kiae ndoche kaiga ebicha yoyo korukwa nero mo secretary general yokorukwa ngane Hassan Omar nere orase tuaria kwa nshonga arende echama ya UDA yanyara koba gekoebe kabia alafu gaiga on the same page yure page ya gatano na gatato lawyer now wants President Ruto's advisor out of IEBC selection panel koyaka kuanganera Adams Olo yure one of the panelists by IEBC igago teba the argument neringa ki inkiago tokera and yet nere advisor yomoraibense ninkiago tokere se ekiombe kereke chikochora ba commissioner inkiago chikoria se kiombe kia ba commissioner bari bago chikochora gose yani ese panel yigo chikochora abantu bake ba IEBC and yet ne advisor and of course yeah the argument is right rekorende siasa ni ntindi na beko pensensi alafu Uhuru Rwanda DRC hold key to Goma deadlock nyuranga obotutuka nombore bogendrete kweneke wa assense ya DRC Democratic Republic of Congo na nene mono area Rwanda asabatabu ati kwa mateborobia igo omugano na bokonyora chisepeji akianda alafu gaigari tukolegoro omugavana Obomet uyo kurukwanga nere Barchok na nyata kabaga kubwatwa na ama mocho ose ase scandal yogo kagera gwesona n'obukumi bwa shilingi 1.4 billion ekine kiba kinyingi sana yokero Bomet governor Hilary Barchok bona iga agenda tokonya kunengigwa I think the matter is in court ntonye kwanire korende obukumi barabu it's on a high notch as a county Chonspi chinse ya Kenya korende nande nakikia legasire obokoreri netabase chi county generally in our country obokoreri bo kuchakira nyumba mpaka the national government obo amangana yobukurumi abere igari goromono but we are hoping nga ahawrende na arakogera maybe tubwate tokokanga upungufu bwa magendero taxi yaraba Kenya nguru tore faithfully lakini bukurumi bwale mazire amangana yekorende Minjo bichaya igomuraibu wa America Donald Trump kubwatikana namangana ya World Health igoro yo kwerusi kurwarara Niko muraibu wense ya America nagenda tokora renovations amangana na mange unarote are listed aiga ange ebintu 10 ose bitambukiro 10 mbiranya kwimokia ikole maria chinse chinyinge ikiro birase gazeti ya korigire ya Taifa Leo alafu how an online exchange tied a suspect to Dusit hotel attack nonyoreto mo wasokana ulia mo wasokana turairo kwese there was an attack on Dusit ni two hotel ya obegwa bono umongwana naraiga through the online. Let me tell you, online is very sensitive. Sometimes when you're using online, mind what you speak, mind what you write in your online platforms, your social media. Because again, they can avoid konyoranga yakobekire aseme chanda. Buna bono umongwana nara ku Hussein Mohamed Abdilie nare kusana nabo atraniri narete gukora ibiasara gete aratumia sesimi byo gonchoreria nabo igo guchinjane nko yete bintu bina chibesa bono bimo bigitasa kongo you mind about what you speak in online na mbono squeeze do you know nabo kwenda kulikwegasi kwa interview kwa ratebunga ntango your online platforms what do you communicate so online is very very sensitive kandi yonse uko likagari make sure ngento kirekia
na ndiketari kuchangia in any way ase amangananda ngabona nara manene arase page ya The Standard asinjo yebiro togukorera abo erinde tunyare kumwarigania omogeni ochaiga ase studio kewikachinsa ibere kigima yebona no bwate kende kware gukwanekero tuguchaga osoka gusekero guchaga osoka erinde nyare kumwarigania omogeni ochaiga ase studio alafu gaiga ntagete do you have a download today usitra korao isitakekemo Kipusa ashangaza kwa akanyoro okay umoswata naragaiga all the way from Malindi mjini angainite umosacho yenga umwana noyo era kintari yo ringi aina yense nere bibi gokorekana kero nandari yeketangani so tigante vangambia mano by the so sangani into ase weekend especially sense ya magazeti empake weekend na ndenda iche era tunyaka bato gusangama naye korende tigante y'abantu aba again we Kristo ye Adventista happy Sabbath na ndemo tigije segi nyinge and of course balia bakwenda on Sunday because we never have an opportunity yoko batebya na ni mutu wale Sunday yengia mogende kanisa musaberense muto saberani batwanse tutagata amasaba na saa korende kwikire weekend as on my side nchengo kwa 001 nere sam yenda igo gendera ko chingira na kokokera emirobiri ya Gatembe TV na bayo Gatembe FM mbe mona sana umwancho murigereria kogenda ase omutimo komoke erinde tuchukurana no mogeni igase studio tonyare kurigereria amangana yobowene gosoborwali gwetugo oyaito anane mona iga ase orugongo rwa gusingo koboria gendera gutigara imeyo morobiri iga bwetwani ya Gatembe Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandege uzito somya bamuraba kikuya mandege Gatembe Television ekionga kya Mwamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigogi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Gatembe Television ekionga kya Mwamogusi.
Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe kinga kichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamuguriya mayakegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwabo oronene kegema rore jogo angene skuru ijoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 kusem 0115-318-887 kusem 040-186-688 kinya igeseriao asokugura obuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getemba Television ekionga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa amariogo na amarioga yaitu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra amarioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga inde ni gotokurusia ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles